pismo za Pomozi Bože. Ovu drugu ispijmo za krsno ime, gdje se slavilo, tu i pomoglo. Pismo prvu, a sad ćemo drugu, u ljubavi dugoj, da Bog da. Što god započeli, to srećno završili. Dušmaninu se ne molili, a oružjem se branili i odbranili, da Bog da. U zdravlju pili i veseli bili, svaki kao ja po dvije, da nam krivo nije. Čaša druga, da je među nama ljubav duga, da produži život i zdravlje, sreću i napredak i svako dobro, Bože daj. Časno sjeli, pošteno ustali, dobar glas donijeli, a još bolji ponijeli, Bože daj. Čašom drugom, ljubavlju dugom, da nam Bog produži život, zdravlje, sreću, napredak i svako dobro. Prvu pismo za Pomozi Bože, drugu u dobri čas, dobri ljudi pomagali, bolji priskakali, što god radili, sreću imali. Zdravo da ste, braćo i gosti, čaša druga, a među nama ljubav duga. Ispijmo čaše dvije, neka nam Bog dušmane pobije, a proširi broj kumova i prijatelja i ispuni nam barem 100 želja. Neka nam Bog pokloni mir i radost, a dušmanima nemir i žalost. Neka nam Bog obraduje ovaj dom i domaćina i sve njegove goste i prijatelje, koliko ih god ima, da Bog da. Da ste mi zdravo i veselo u ime slave Božije. Ko slavu slavio, ona mu i pomagala i od zla branila, od sad pa do vijeka. Amin.